Siamo giornalisti scomodi Facciamo domande scomode A Natale sono tutti più buoni Tranne noi La Mala Opposition torna martedì sera con una puntata speciale Del vivo in diretta radio e web tv Con le nostre domande scomode Di ospiti di primo piano Vi aspettiamo Ah senti Pensavo per la canzone Natalizia no Al posto di Marco Kubler C'era questa canzone secondo me migliore E quella che fa You better not shout You better not cry Better not fall I'm telling you why Santa Claus is coming to town It's easy when you're sleeping He knows when you're awake He knows if you've been bad or good So be good for God's sake Eh Meliorno è in Google Si ma in Google It's beginning to look a lot like Christmas Everywhere you go Take a look at the five and ten It's glistening once again